Tin Deic Douh. Da'cietv zaang. Noyaa bieqc nzangv. Ziouv gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei yietc biauv hmuangv doic oix zuqc bieqc nzangv aqv. Yiem naaiv jaax lungh ndiev yie buatc kungx meih ganh hnangv zoux duqv horpc yie nyei hnyouv. Da'faanh maiv maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc siec doix siec dauh, gouv siec dauh nyei. Bieqc nzangv maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc yietc doix yietc dauh, gouv yietc dauh nyei. Yiem ndaamv-lungh nyei norqc yietc nyungc oix zuqc dorh siec doix. Yietc doix maaih norm gorngx maaih norm nyei. Oix zuqc hnangv naaiv nor siex cuotv. Norqc caux saeng-kuv nyei maengc weic bun yiem lungh ndiev douc buonv. Yiem naaiv mingh 7 hnoi hnangv, yie oix bun lungh duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz. Yie yaac oix zorqv yie zeix daaih yiem ndau-beih maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mietc nzengc. Noyaa ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Mbiungc suiv imx yiemx lungh ndiev wuov zanc, Noyaa duqv 600 hnyangx. Ninh caux ninh nyei fu'jueiv dorn-mbuangz bieqc nzangv mingh biaux ndutv mbiungc suiv imx yiemx, maaih uix fai maiv maaih uix nyei saeng-kuv, caux norqc caux nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc doix yietc doix nyei, maaih dauh gouv maaih dauh nyei, daaih caux Noyaa bieqc nzangv, ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Jiex liuz 7 hnoi, mbiungc suiv imx yiemx lungh ndiev aqv. Noyaa buangv 600 hnyangx wuov hnyangx, 2 hlaax 17 wuov hnoi, ndau-ndiev nyei wuom-zingv mbeux cuotv, lungh nyei gaengh yietc zungv nqoi. Duih domh mbiungc njiec 40 hnoi 40 muonz. Dongh wuov hnoi Noyaa caux ninh nyei buo dauh dorn, Sem, Ham caux Yaafetv, caux Noyaa nyei auv, caux ninh nyei buo dauh mbuangz bieqc nzangv. Ninh mbuo dorh nyungc-nyungc hieh zoih, nyungc-nyungc saeng-kuv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac dorh nyungc-nyungc norqc, se yietc zungv maaih ndaatv nyei ga'naaiv, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv, yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei doix, daaih caux Noyaa bieqc nzangv. Daaih bieqc nzangv nyei nyungc-nyungc saeng-kuv maaih daauh gouv maaih daauh nyeiz, ziux Tin-Hungh paaiv Noyaa nyei waac. Ziouv ganh ziouc guon jienv nzangv nyei gaengh. Mbiungc suiv-imx yiemx lungh ndiev. Mbiungc suiv-imx yiemx jienv ndau faaux 40 hnoi. Wuom buangv jienv faaux, nzangv ziouc yiem ndau-beih mbiouh jienv faaux. Wuom buangv jienv faaux, nzangv mbiouh jienv wuom-minc mingh. Wuom buangv jienv faaux taux yiemx nzengc lungh ndiev hlang jiex nyei mbong-ningv, corc aengx yiemx faaux ziqc mbong-ningv 15 ndorqc. Nyungc-nyungc yiem ndau-beih maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv, se norqc caux saeng-kuv, hieh zoih, haih nyorng ndau nyei ga'naaiv, caux mienh maanh daic nzengc mi'aqv. Da'faanh yiem ndau-beih maaih maengc haih tauv qiex nyei ga'naaiv daic nzengc mi'aqv. Yiem ndau-beih maaih maengc nyei ga'naaiv yietc zungv zuqc guaatv zuqc mietc nzengc. Liemh mienh maanh saeng-kuv haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc zuqc guaatv zuqc mietc nzengc. Kungx zengc Noyaa aengx caux ninh yiem nzangv gu'nyuoz wuov deix hnangv. Wuom yiemx jienv lungh ndiev 150 hnoi.